Mih Ratu, kenyel cok kebus, ima kebus, udiang yang balik luk jikek. Nah, benasib. Haha. Haha. Kuningan bepok. Karena nampak kucit. Tadi kucit nah. Céléng. Ini kadén apa aja apa? Penasaran ya. Cek coba-coba nih, cek nih tolih. Di rumah apa aja guys? Tolih nih, lawar apa aja guys? Lawar céléng, ke idih. Lawar siap, idih apa adanya. Tuh menu aja nah. Tuh. Coba nih nali. Nah, kalau di kadék nih nali. Ih, kadék. Biar nenek lu main kuningnya deh. Nah, tuh bu, dia masalah bé cang sing bisa. Dia masalah ngalih céwék, cang bisa. Cang lu. Nah, tuh gaya mantep. Men ijo ngalih céwék. Mata ngalih céwék, cenik gaya untuk cien. Cang sing perlu, nak cang nak soalnya jomblo nih, setia jomblo, jomblo, jomblo. Ya, bu, ada nyak, cak aja. Aja lengoh, coy. Kuningan bepok, santai, tenang, kan tuh. Cenik gaya. Masalah cenik tuh, pada céwék cenik gaya. Yén bang akal ngalih céwék, kerjang kadék nan siapa? Sakit bemekar, kondén nang apa nih? Cek semangat, can dia mau tuh ajak ngalih céwék. Cek luung nasib. Sing, yang penting cek céwék, ay cekeng, cegeng, cegeng, can. Landung san céwék. Cek bemekar. Yéh, saget bedini Cina, Mas. Banyak kedék berangkat ngalih céwék. Nah, céwék apa aja kadék bang? Nah, nanya tuh. Ya, Dip, anjang ya, Dip, anjang. Ya, Dip, anjang ya, Dip. Baru cicok. Lihat. Ini beda anu céwéknya. Ini nih nongol nah. Céwék jegég cuman. Oh, kan. Oh. Nah, Dék. Ci céwék tonton apa cocok ci, Dék? Belum ngesane sing cocok tuh ci ngelah céwék anu itu. Kangen aja kangen, tapi leman pasti.